Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Ambuye mutamandike, mukwezeke. Moyo wako usulise chimozimozi. Mulungu akupasa moyo, tangoonesa kuti zako zili bwino. Chiona chikondi changuye, ndachiona chikondi changuye, ndachiona chikondi changuye, ndachiona chikondi changu, ndachiona, ndachiona, ndachiona pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zoyendera ena, mwina ine ndili pano, Baba ndiyendereni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zochilisa ena, mwina ine ndili pano, Baba ndichiliseni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zochilisa ena, mwina ine ndili pano, Baba ndichiliseni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zochilisa ena, mwina ine ndili pano, Baba ndichiliseni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zochilisa ena, mwina ine ndili pano, Baba ndichiliseni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zomasula ena, mwina ine ndili pano, Baba ndimasuleni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zomasula ena, mwina ine ndili pano, Baba ndimasuleni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zomasula ena, mwina ine ndili pano, Baba ndimasuleni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zomasula ena, mwina ine ndili pano, Baba ndimasuleni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zomasula ena, mwina ine ndili pano, Baba ndimasuleni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zoyenera ena, mwina ine ndili pano, Baba ndiyendereni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zoyendera ena, mwina ine ndili pano, Baba ndiyendereni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zoyendera ena, mwina ine ndili pano, Baba. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zoyendera ena, mwina ine ndili pano, Baba ndiyendereni. Pamene kumwamba. Pamene kumwamba akukambirana zoyendera ena, mwina ine ndili pano, Baba ndiyendereni. Yamba kupemphera amene ulipo: "Ambuye ndiyendereni, Ambuye ndikhuzeni." Tangamba kupempha amene ulipo kuti, "Ambuye, mzimu wanu ulipo mpano, ndikhuzeni, ndimasuleni, ndiyendereni, ndisakhalenso chimozimozi. Ndabwera panopa uthodwa, ndabwera panopa ndilibe mtendere, koma Ambuye, ndichoke panopa ndi mtendere. Ndabwera panopa ndikudandaula, koma ndisachoke panopa ndikudandaula. Ndikumane ndinu Baba, ndikumane ndi chimwemwe chanu, ndikumane ndi dzanja lanu. Ndikhuzeni Baba, ndiyendereni." Ndizuleni, ndichitireni. Pemphera, pemphera, pemphera. Mulungu sakusiya chimodzimodzi. Mulungu sakusiya chimodzimodzi malo ano. Pray, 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 pray. Moyo wako ndi wodalitsika. Malo ano ndi malo odalitsika chifukwa pali Mulungu, chifukwa pali mzimu wa Mulungu. Akuti Yakobo amazifunsa akuti, "Sindimadziwa kuti malo ano ndi nyumba ya Mulungu." Chifukwa chani? Anaona ngelo akukwera namatsika kupereka zosowa za iyeyo, kutenga ma petitions ake. Panopanso Mulungu alipo pano, ndi tchalichi cha Mulungu. Akuti tchalichi si chi building, komano tchalichi ndi malo amene pakupezeka Mulungu. Malo ano pakupezeka Mulungu. Mulungu afuna kumenyere nkhondo. Pemphera, pemphera, pemphera. Siuli wekha, sichitokha. Malo ano siuli sukhaso chimodzimodzi. Mulungu akuyendera, Mulungu akumenyera nkhondo. Pemphera, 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 pemphera. Tenga mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu ulipo mpano. Mzimu wa Mulungu ndi self contained, ukupasa machiritso, ukupasa zokhumba za moyo wako, ukupasa zachuma chako, liyamba kulongosoka, liyamba kuyenda bwino. Tangopemphera, pemphera, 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 pemphera. Yankhula china chake. Chomwe yankhulecho ndi chimene Mulungu akuchitire, ndi chimene Mulungu akuchitire. Tikamawerenga mawu ku Numeri, akuti Mulungu amawawuza ana a Israeli akuti, "Chomwe ndikumveni mukuyankhula, chimenecho ndikupangirani. Chomwe ndikumveni mukuyankhula, chimenecho ine ndizapanga." Kodi kuyankhula chani? Kodi kuyankhula chani? Akuti ukamadandaula zokuti Mulungu akuchitiranso komweko, akuti zomwe ndizamve mukuyankhula, zomwezo ndizakuchitirani. Pemphera, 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 pemphera. Whatsoever I shall hear them speak, that I shall do for them. God wants to do something to our life. Speak something and God is going to do it for you. Pemphera, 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 pemphera. Ngati suyankhula, Mulungu azingokuyang'ana. Ngati suyankhula, chiyengere sichichitika. Akuti whatsoever I shall hear them speak, that one I shall do for them. Speak something to our life. Speak something to our family. Speak something to our business. Speak something to your school. Speak something to your business. Ndipo Mulungu akuchitira. Ukangokhala phe, akuti siziyenda. Ukangokhala chete, sakuchitira. Akuti whatsoever I shall hear them speak, that one I shall do for them. Mulungu afuna akuchitire chimene ukayankhule. Mulungu afuna akuchitire chomwe uyankhule ndi lilime lako. Ngati suyankhula, Mulungu akusiya chimodzimodzi. Malo ano si malo wamba. Mzimu wa Mulungu ulipo mpano. Mzimu wa Mulungu ulipo mpano. Akuti kungoseka iweyo uyankhule china chake, ndipo Mulungu akuchitira. Pemphera, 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 pemphera. Osakhala chete, tangoyankhula china chake, ndipo ngelo amva, alipo pano, akupasa. Angelo alipo pano, anyama mapaselo. Koma ngati suyankhula, abwera naso, abwera naso. Sakumuona amene akufuna machiritso, sakumuona amene akufuna business, sakumuona amene akufuna skulu, sakumuona amene akufuna banja labwino, banja lokhazikika. Angelo opereka zonsezo alipo pano, koma munthu amene akufunika pasa imeneyo sakumuona. Ukayankhula, akuona. Ukayankhula pemphero, akuona. Pemphera, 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 pemphera. Pray, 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 pray. Chosowa chomwe akhala Pray, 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 pray. Nthawi yakumwamba, nthawi yolengeza, nthawi yolenga zinthu zakumwamba. Lenga china chake pamoyo wako, lenga china chake pamoyo wako. Tikamawerenga mawu Genesis, akuti Mulungu anangoyankhula, "Let there be light," ndipo kunakhala kuwala. Akuti kukhale mdima, kunakhala mdima. Kukhale nyenyezi. Akuti Mulungu amangolenga, amangoyankhula. Nawenso wapasika mphamvu yoti ulenge china chake pamoyo wako. Tangoyankhula, tangoyankhula. "Ambuye, business pabanja panga," Mulungu akupasa. Tangolenga, tangoyamba kulenga chabwino pamoyo wako. Yamba kulenga zabwino pamoyo wako. "Ambuye, ndifuna skulu," akupasa. "Ambuye, ndifuna business," akupasa. "Ambuye, ndifuna banja lokhazikika," akupasa. Akuti yamba kulenga china chake pamoyo wako. Yankhula, pemphera, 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 pemphera. Moyo wako sukhala chimodzimodzi. Pamene ulipo, tangopemphera, pemphera, pemphera. Mzimu wa Mulungu ulipo mpano, uzisula kena kalikonse kosakhala bwino pa moyo wako. Tangopemphera wene ulipo. Pray, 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 pray. Pemphera, pemphera. "Ambuye, zulani chosakhala bwino pa moyo wanga. Zulani kena kake kamene sikali bwino pa moyo wanga." Pray, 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 pray. Pemphera, pemphera, pemphera. Pray, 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 pray. Zoti makamba kuti Ambuye Yesu Atiphunzitsa kuti tikhale anthu opereka nsembe pamoyo wathu kapena ozipata, ozitaya, ndiye kuti tipangisa kuti mzimu wathu ukhale chisogolo, upite chisogolo. Ngati mzimu wathu ukupita chisogolo, ndiye kuti thupi limabwerera mbuyo. Ndeno akuti china chake chinafa kawiri limapangisa kuti tisaone kapena tisakumane ndi Mulungu. Mwina ndi imene timayankhulira. Tikawerenga, tikamasika pasipa, tikhoza kumva kuti Yesaya akuti ananena, amaonena kuti lilime langa limayankhula zinthu zosakhala bwino. Ndiye kuti kwa Yesaya kwake kunali kuyankhula kosakhala bwino. Ndeno akuti, "Ambuye, ndichitireni chifundo," akuti, "khuzani lilime langa chifukwa limayankhula zosakhala bwino." Ndiye kuti ndi siku limene Yesaya anakumana ndi Mulungu, kutanthauza kuti nafenso ngati china chake sichinafe pa ifeyo, ndiye kuti sitikumana ndi Mulungu. Ngati china chake sichinagonje pa ifeyo, sitikumana ndi Mulungu. Mwina ndi imene ifeyo timaganizira, mwina ndi imene ifeyo timaganizira, mwina ndi mayankhulidwe athu. Ndeno ndi nthawi yapamwamba imene tikapemphere, tikagonje kwa Mulungu kuti, "Ambuye, ndiyang'aneni, search me, wonani pa ineyo kuti mwina pakuzokhala kenakake kosakhala bwino pa moyo wanga. Ambuye, ndichosereni. Ambuye, ndizulireni. Nanenso ndikufuna ndikuoneni monga mmene Yesaya anakuonani." Akuti china chake chitafa chomwe chikuyimira mfumu Uziya mwa Yesaya, akuti pamenepo anatani? Anamuona Mulungu, kusonyeza kuti nafenso china chake pamoyo wathu chikuyenera kuti chikatani? Chikuyenera kuti chife. Mwina ndi khalidwe yathu, mwina ndi zoyankhula zathu, akuti zimenezo zichosedwe kuti tikakumane ndi Mulungu. Tangoyimirira, upemphere kuti, "Ambuye, mwina sindimayankhula bwino, mwina ndine wamakani, mwina sindimamvera makolo anga." Adana Hezekiya anamulembera kalata kuti ifeyo tikubwera kumeneko kuzamenya nkhondo ndipo tizakulandani china chilichonse. Haleluya! Ndeno Hezekiya atawerenga kalata ija, akuti sanavutike nazo, anangotenga kalata ija nakayika pa guwa la Mulungu, nanena kuti, "Ambuye, kalatayi werengani nokha. Ineyo sindikuziwa zimene zili apapapa, komano werengani yo nokha komanso muyankhe nokha." Haleluya! Chomwe tikuphunzira pa chonena kuti Hezekiya anali munthu odalira Mulungu. Mavuto akabwera samalimbana nazo ndiyeyo yayi, akuti amapereka mpata kwa Mulungu kuti Mulungu achite nazo. Ndena akuti kalata atalandira imene adani ake analemba, akuti sanalimbane ndi kuyiwerenga, anangotenga kalata ija nakayika pa altar pa Mulungu, akuti, "Ambuye, werengani ndinu, yankhani ndinu." Ndipo tikamawerenga mawuwa, akuti Mulungu anayankha ndipo anamenyera nkhondo ana a Israeli. Ndikufuna ndikuwuze ichi: nawenso walembedwa kalata kuchokera kwa Satana. Ngati iweyo uli ndi mavuto, uziwe kuti mavuto amenewo ndi kalata yochokera kwa Satana. Ngati pali nthenda pa nyumba pako, uziwe kuti nthenda imeneyo ndi kalata yochokera kwa Satana. Ngati zachuma sizikuyenda bwino, ndiye kuti Satana akulembera kalata kuti zachumazo zisayende bwino. Ndiye kuti timavuto tonseto uli nato, uziwe kuti ndi makalata amenewo amene Satana akulembera. Kodi Hezekiya anapanga bwanji? Akuti Hezekiya anatenga kalata ija nayika pa altar pa Mulungu, pa guwa, kuti, "Ambuye, werengani ndinu, yankhani ndinu." Ndikufuna ndikuwuzechi, ifeyo panopa tipemphera tipanopa ngati ILCC, Light Carriers Church, kupemphera iweyo. Tikamapemphera panopa, angelo akhala akutenga makalata muzinyumbamo, akhala akutenga makalata muzintchitomo. Mavutowo abwera pa altar pa ngati ndithu makalata ochokera kwa Satana. Mavuto uli nawowo muzinyumbamo kandi kuti azibwera panopa ngati makalata ochokera kwa Satana. Akuti ngelo wa Mulungu, angelo a Mulungu akhala akuyenda madera linoli, akhala akuyendera kutenga mavutowo ngati kalata yochokera kwa Satana, ndipo makalatawo apangidwa presented pa altar pano, ndipo tipemphera kuti Mulungu akumenyere nkhondo. Winawe, ngati ukundimva kumene uliko, uzindikire kuti mawa ndi umboni wako kuti vutolo lapita pa altar ya Mulungu. Vutolo labwera ndithu ngati kalata kuchokera kwa Satana njerekezi, ndipo Mulungu akumenyera nkhondo. Pamene ulipo, ungopanga connect ndi mavutowo, ungopanga connect Ndi mavuto amene uli nawo, uzindikire kuti angelo a Mulungu akuyendayenda, akuzungulira dera lino kutenga timavutoto, ndipo azatika papa kuti tinyekesedwe pa altar ya Mulungu. Mavuto ako aja akuthera mawu ake omwe ano mu zina la Yesu Khristu. Kusoweka ndithu kwa zachuma zikuthera pompano mu zina la Yesu Khristu. Moyo wako sukhala chimozimozi. Iweyo uli panopa kuti zako zikuyendere. Pemphera, pemphera, pemphera. Just connect yourself, just connect yourself. Pamene ukupemphera, ukutumiza ngelo kukatenga makalata kuti zako zikuyendere, zako zikuyendere. Sochoka malo ano chimozimozi. Pemphera, pemphera, pemphera. During the midnight, Paulo ndi Silas akuti amapemphera, ndipo zitseko za ndende zinatani? Zinasekulidwa. Kodi mundende muja munali anthu angati? Mundende muja sikuti munali anthu awiri, munali Paulo ndi Silas okhayi. Akuti munali anthu ambirimbiri, koma mawu kuti akuti zitseko za ndende zitasekulika, akuti zinasekulidwa wina aliyense.